Wahembao matangazo ya La Baraka FM, wangalizi watukufu wahembao matangazo ya Facebook FM, nyi wandru ikao nganyi harumwa e kapitali ya Moroni, ze lera nda zinu izo, nyi wandru ikao ngamdjundro harumwa le jera la Hambu, baadhwi ya midji, nyi wandru mdjundro harumwa e Bambao ne Tsandraya, baadhwi yahe le jera la Mbude, sha hususwani ndo Wakomori wa Mwali na wa Ndzuwani na wa Ngazidja mdjundro harumwa e kapitali ya Moroni, ikao kapvatsi mdru ulo e kapitali ya Moroni utsuishiya embawa matangazo nyi tukufu yahanyu ya La Baraka FM, nyi wandru ikao nganyi harumwa ze nyido ngamwangaliyao ye Facebook FM, rangu ye radio teknoloji yo mdjini Ndzauze, rangu ye radio Nkazi harumwa le djidji la Ukazi, Mwadja Paris, rangu iho Farantsa, Comores Info, rangu iho Farantsa na hunu masiwani, ze mbawa za matangazo pvoko urenga ze fikira zinu ha uzeneza o Wakomori, o Wakomori walo hundani na pvondze ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi, handani ndo utsaha ze samaha pvo ratsushinda ramnikani le djeleho lahe taarifa habari, ha ukaya ye mashini yifanyao le djeleho lahe taarifa habari ridjiliana na halati, apvo ngaritsahao ze samaha, yo nde mana narenga ye lera yahe taarifa habari yahatru, ili rimunishiyeni baadhwi za fikira zadjoka harumwa e taarifa habari yahatru. Kwezi, ye mada maalumu ya kwandza yipvahare le djeleho lahe taarifa habari, mada ndzima bahi. Nde mada ya ukaya ye ntsi ya Komori yisa ibaliwa ngayendao harumwa ufaume wa Suudi, na ufaume wa Qatar, na ufaume wa Libi, na ufaume wa Iran na Iraq. Ntsi zindji za kifaume hama Maroko, apvo ndo pvahanu ye daula ya Komori yesa yawaswilishiwa ngarendo harumwa yezi ya kifaume. Ze ndrongoo izo zirwa nkwadzitsoni wandru wendji, ye La Baraka FM, leo ndapvo rakotsaha ridje ripvuwe badjo mbapvi yahusu ye suala yahe yezi ya kifaume yendo yasimamize Komori. Nukta ya pvili ikao iyo ngariyambao, hena usiku ngariyambao, na nde ya pvo Mnyezi Mngu adjo mwauni, e mdzadze révolutionnaire Mkomori, mongoni mwa walo ne tarehi ya Komori, mwana Fatima Mze Said Said, opvanu aliyo Mnyezi Mngu ya mwauni, ya muhifadhwi, rimwambiyo ukaya ngasi pvadzima naye, na ngaridjuwao ze tabu za prison, neni mdru udjo amba prison huha masterehi, Mnyezi Mngu nadjaaliye yatsilawo dhuru ye prison, insha Allah taala, e mdru utsudjuwa ze taabu za prison. Epvenge, rara ngwe ka mdru ngo ndani hahe katsuroha yo tabu, ko yadjo hamba pvahanu mdru yatrilwa, yabaliliwao rangu maharibi, yabaliliwao yeze kufuli, mdru atsona mhuu, yatsona mtiti, itso ndaye, ne shehidza, na ne mapvuhu, ne maundi, no pepvo, ne baridi. Mnyezi Mngu nahifadhwi mwana Fatima Mze Said Saidi, rihwambiyo komba pvanu liyo, ngaridjunganyo nawe pvadzima neze fami, Mnyezi Mngu nahuhifadhwi ya utowe ze tabu zundrawo uredjeyi wo wana neze fami ne mdrume, insha Allah taala uredjeyi ho makazini haho eka Mngu apvendze. Kwezi, mada ndzima bahi rimnikaoni pvanu, karitsina mada ya pvili, radjwandza reshelezeze wo umma wa Komori. Rambiyo wa Komori hawontsi piya uka le badjo linu, rilipvwa mbapvi pvo tasi, baada rabuwe radio, nyi wakazi mdjundro hunu Komori, nimwambeni ukaya, tsimrongozani, lera na dakika 30 pvo tasi, baada le djeleho lahe taarifa habari yahatru ihisa ho radio, tsimnikani ye anwani, e namna yabidi e mahakama wadjibaliye, ne namna le armée yahatru idjibaliye, ne namna e mahakama yabidi yadjibaliye. Ya ukaya hena zidjo udjiri harumwa entsi inu, no pvanu entsi inu yawaswilishiwa, e mabaki ya mararu yayo ngayo na funvu kuu harumwa entsi ya Komori. Ngamrudi nredjeze wizo, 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 hauka pvo tasi, owaka pvondze kwadjadunga izo nakahamba. Yapvo lazima riredjeze ye anwani, yapvo tasi liho Wakomori wendji, wako malahoni hawo, na waka magarini, na waka harumwa ze biro za sirikali, no waka mozindoni, watsaha makutadjo yoka wadjo wo mpango wapvo tasi ruredjeze. Pvangu mi tsiono ka tsina udjuwa nuredjeze zo namba pvo tasi, haukaya lazima niwadje mnabadjo wasaya nunganye nizo namba pvo tasi. Apvo ndjadjo djuwa niredjeze ye mission yapvo tasi, itsondo ka ngaridjo rona mbapvi, izo ramba pvo tasi, rindjeze mbapvi, djumwa eza pvanu masiku. Kwezi maraya wa Komori. Kabla raha nedjadja wo ufaume Azali Assoumani yandzo ya uwala harumwa yentsi yahatru, yentsi inu yairema zebuni, yaitsimbiza djashiyazi, ye Komori ihuwawo ha usiha, ngaridjo zirona mbapvi rimwambeni ukaya, ewa Komori mlaladje, ewa Komori mkantsidje, ewa Komori muhimidje, ngamdemao, sha ngamdjo maruha pvosa husa na maharibi, neka zipviri mdru atsambe ahe, seza tunale zinda zinu rimwambie. Maraya wa Komori, ngamwandiswe zo namba pvo tasi. Ngamwandzo nitushe mbapvi ye armée, ye katsamba nde armée, nde miva piya ya hifadhi. Yapvo ra mapolisi, magendarme, FCD, AND, wontsi piya, ne garde-côte, ngwandjiyao harumwa le suala nalamba pvo tasi nliredjeze. Wanama, wanashe wangu, mlo harumwa ye armée, ze mbawa za hifadhi zahatru. Wanama, wandruwashe wahatru na wanashe wahatru, ko mdzadzangu yapvo. Wandruwashe wahatru na wanashe wahatru na nanashe wahatru wanashe, mlo harumwa ze mbawa za hifadhi. Wanashe wahatru na mabani hatru na wazee wahatru na wahuu wahatru, mlo harumwa ze mbawa za hifadhi. Tsandza nimunisheni mbapvi, nimwambeni ukaya, opvanu yentsi inu yawaswilishiwa, nganyina jukumu nkuu harumwa yentsi inu. Mabani hanyu, walo harumwa zentsi za kiafrika, ne Asie, ne Amerike, ne Europa, wontsi piya ne Bahari Hindi, wafungutsa na matsa, ha uhwisha zentsi zahao, wabadili ye système, walawe harumwa wo utwana wa kikoloni. Ko yadjo amba utwana ya wandru walo harumwa zentsi zahao. Wo ubaguzi wa rangi wawanenuwo, haki na usawa no nafasiya, uredjeya harumwa zentsi zahao na ankiba ndjema. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jeshi la Komori, mi uzamba nganimweshelezi zoni. Epvanu jeshi la Komori, ngamdjuwa ukaya hazi yahanyu, lintsi shirika la daula. Pvanu kamtsufanya hazi mliwa. Iyo bénévole harumwa yentsi, izo adjiri nde za mwando. Ngamdjuwa ukaya mbwarengwa riski ndziro, hena mdru yamba ngupvayo jeshi. Hauka eka nguroho ngulaho wandru washo ka ngamna hafe, hau ngamna avuke, utsinlinde, jeshi wekala we hafani, hondani. Ye malene ye hwamba ye fami ne mhazi ye no wano ka ngamyilwa weshele, hauka woye udjuwa henda kakadja, djabu yaka sontsi si wenda rikakadja, sha jeshi, we haza hahe, owindji harumwa mafunvu 100, ye 90, riziki ya ufarikiana ne dunia, no yatimizi ye devoir, ne mission, ne ahadi, no udzima, yanikiwa pvadzima na amini pvo dju. Wanama wanajeshi, he miva piya ya hifadhi. Randza rimwambeni uka, owindji wahanyu, lintsi ndalila jeshi mgondra, lintsi ndalila jeshi mdru ambwa kwe bambuzo mdjini, halafu mbabahe na mdzadzahe wamwambe uka enda pvemba upolisi, enda pvemba ujeshi, sha le jeshi la leo, harumwa mafunvu 100, 85, mla pvondze, mwende msomo, ngamdjuwao, namna mbawa za hifadhi, zeka ustehi ye maraya, na ustehi ye mishindzi, ne ardhwi, no wanadamu ne ze amali zahazo. Wanama wanajeshi, mondre bahati mwala pvondze, e pvanu nyinyi nyi kamwangala télé, ye pvanu nyinyi kamwangala télévision, ye pvanu nyinyi nyi kamdjahana relation zahanyu na wananyanyu wa pvondze, mwasoma nyi nao, nyi kamna carnet d'adresse ya waziri mwananyanyu mwasoma pvadzima, na raisi mwananyanyu mwasoma pvadzima, na wakala mwananyanyu mwasoma pvadzima, na mndru wa armée mwananyanyu mwasoma pvadzima, na wandru wa hazi wa biro mwaka likoli pvadzima pvondze, e pvanu nyinyi kamdjahana tamba relation wadjo munishiyani e namna daula yeka hwendesiwa ni armée. Wanama watukufu wa armée, tsandza nimwambiyeni ukaya nganyina tarehi mbili harumwa entsi inu. Ye tarehi ndzima ya undro, ye tarehi ndzima ya unayi. Ngamfao ha tarehi ndjema, hau ngamfao ha tarehi mbi. Ngamdjo hukumlwa hunu duniani ha tarehi ndjema, ngamdjo hukumlwa hunu duniani ha tarehi mbi. Sha ngarisina rimwambiyaoni, wananyasi wa mbawa za hifadhwi wa pvanu ntsi dju, e ngamdjuwao ze mission za mwanajeshi, hau kamtsudjuwa rimsomeseni. E mana, eka tsamba tsirenge micro yinu badala he taarifa habari yahatru, yapvo ngamwangaje le daho la Facebook FM. Yo nde mana leo ze kwezi zidjo ka zindji, hau stehi ye madhwamana no watrangazadji wahe mbawa matrangazo yinu. Apvo unu mashalizizano, hauka ha dzina la directeur général, DG wahe la Baraka FM ne Facebook FM, ha dzina laho wanama walo dingoni mwami, au pvangu nilo dingoni mwao. Ngamrongowo, nganiwarongoleyo ho udzima wahe ntsi na mweshelezizano. Yo nde mana uka leo e marudio kwezi. Kwezi wanajeshi. E mission ya mwanajeshi yo risomesiwa. O wakati raka urenga ye révolution, yamba ngarendo ho mbwanani, raka hwekeziwa ze ndrongo ndraru za mrendo ya badili mabadiliho ya wane, bahi hena mbawa yapvo risomwazo, risomwa no wazisoma. Hauka risomwa ni majeshi, hauka harumwa mafunvu 130 ntsudjini wa wandru wapvira armée. Harumwa e 30 wapvira armée, ye 40 wo karibu mwami. Tsimwamba nuka hata usharge yasi bunduki, mi udjwa huisharge, wakati somwa usharge, esheleka mndru hadzubilwa. Mwana mtsudjini, ye urengo ke kahava ya armée, ila nde service militaire yahahe. Harumwa mafunvu 10 ntsudjini, e 30 wapviri armée. Yapvo si wana wa ntsudjini mndru atsambe, si mavantara, harumwa ndrongo za hifadhwi. Tsi ndo ka ze mbawa za hifadhwi ngizo harumwa e tsandra, inu mndru usomwa. Baho muhimu ya handani ya armée, nde maraya. Ye ya pvili nde ardhwi. Ye ya raru nde ze amali zahazo. Ye ya nne nde mipaka yahe daula. Ye ya tsanu yo hambwa nde dini. Ye ya randaru nde mila. Ye ya fukare nde beramu. Ye ya nane nde le djimbo la twaifa. Ye ya shenda rimwambiyaoni, baada nde le djimbo la twaifa, nde mamlaka yinu rambwao ndo uraisi no mwendeso. Ze ndrongo shenda izo, izo nde ze mbinga nkuu za pvahara daula. Yapvo mwanajeshi ze ndrongo shenda izo, wende mbirilizi wahazo, gardien, haukaya wakala, uwe hazahe ya voti sharia, ula ndo ulime wahe maraya. Lila nde ledji lahe raya, ila nde vwa yahe raya, yo nde mana ambwao wakala, hauka ngu rakili. Hauka wakala uwo katra pare, ye katra mndru hazini, we hazahahe ya baliye barnamaji ya projet, yende ya ziwaniliye, hata zivotewa, harumwa le djumba la mawakala, ya rekebeshe budget, ya angalie ze sharia zidjo huisha ntsi, ya zipvehe ho mahakama, ye mahakama wazirumie, eka kazitsudungwa, yasezise. Ye mahakama ya daraja za juu ka zila sharia razivoti kazitsudungwa. Eka kazitsudungwa, o wandru warwane jukumu ya urema ye kasuha, nde armée, ba nga nde mahakama wadjo sezise. Yapvo, ye roli nkuu ya twaifa, nde ze mbawa za hifadhwi. Kwezi wanama wanajeshi, wanduzatru wanajeshi, wananyasi wanajeshi, ze ntsi zangamia pia harumwa ulemengu. Inu ndo wanajeshi yekaya wanyamiza dja magondzi, wadungu wola ufaume wendesao pvala. Kwatsudunga ledji lahe zikayo maesha, ne maraya hawo, ne ze amali zahawo, ne ze sharia. Sha ngwadungao wandru nusu ya ipvandre sha wandru wanikiwa warendesize, hau wafakuwa warendesize, eka le jeshi wanyamiza hau dungo wandru wala, iyo daula yendo yase ntsini mwa kasiri, wanama wanajeshi. Wanama wanajeshi, uwatwaniya, unu mdru usomo dahoni, unu mdru usomo mrahani, unu mdru usomo mdjini, hudjo soma harumwa le bavu, udjo enda harumwa she isiwa, udjo enda harumwa e masiwa. Hauka mwana ko hindru, woyu mrambu wa hotambayoni. Yomkinu kakukana malezi ya daula. Hwenda harumwa ye kori ya armée, husomwa malezi e namna ya daula. Pvanu jeshi, unu tsi mshahara. Jeshi, intsi tenue, intsi indemnité, intsi logement, untsi msafara. Ha usikitifu, rangu juzi undra djana undra leo, ye armée yahatru, kaitsukiruka armée sawa ne mabara wastehiyo ye mipaka ne ze sharia zahe ze ntsi zahazo. Ha usikitifu wanama wanajeshi. Eka mdru angalia ye ntsi yahatru, wanama wanajeshi, ye ntsi yahatru isesi wa kasiri. Dini ipvuha sharafa, na apvo nyi ndo wandru mwabidi mbirile ye dini. Ye mila itrendwa shere, nyi ndo wandru mwabidi mbirilie ye mila. Ye mipaka yahatru yangamiziwa, nyi ndo wandru mwabidi mbirilie ye mipaka yahatru, wanajeshi. Ye beramu ipvuha badjo, nyi ndo wandru mwabidi mbirilie ye beramu. Le djibwe la twaifa, hena usiku ngalishandjwawo ngono na makalima. Na pvo sha mweha ntsini yapvo, mbirilie le djibwe la twaifa. Mbirilie ye la monnaie. Ezifa zabidi mzivirile pia, kapvatsi hata mva mdzima, mwala amini hizo, mwanikwa wo uvirilizi uwo, mbiriliyao. Yapvo, karina usubuti rambe le jeshi lahatru, inu skutu, hau linkungumanyo la mdji, karina usubuti rizambe, he mastehi rimrongozao ni pvanu leo. Yapvo randza rambe wanajeshi. Ye mana ndri le jeshi lilo no wangamifu, lilio na djidzima, lishangiriyao wandru rawaruma, hau wandru wadjiruma, wafakuwa, mwashangiria wao, mwarantsi wo wendji wahe maraya wa Komori, ne ze amali zahazo, ne ze sharia zahazo, ne mipaka, no hususu ya wantsi na dini. Ndo ukaya, harumwa ye sharia mshindzi shahatru, sha rangu mwaha 1973, mwaha 1974, mwaha 1975, mwaha 1978. Ze sharia mshindzi shaka ukaantsi, pvo hari yapvo pia renda hata harumwa ye makungumanyo ya kilemengu pia hata renda harumwa ye djumwa madaula, ngapvo sharia pvo pvoko kashidja paro badiliwa. Raha mwedja stehi ye nukutwa iyo, ye ntsi ya Komori, kayina la wenda msiru. Ngamdjelezo wanama wanajeshi. Ndo ukaya, mongoni mwe code pénal yahatru, iwonesa ukaya, jeshi ne miva yahusu armée, ne ze hifadhwi zahatru, wo kwadjufanya biashara rawo, ro wandru washe hao. Le suala ilo hena Sami uliredjeza. Hauka esho nde shangamiza ye ntsi yahatru. Hauka esho nde shidja wena na kalbadjari. E ya pvili, douanier, yeka djufanya biashara, raye ro wandru washe. Mahakama, yeka djufanya biashara, rawo ro wandru washe. Leo, ndjanga mteziza we daula inu. Ye mabahazazi walo pvo ntsi dju pvanu wahuu pia. Wanu madouanier, wanu wandru wa mahakama, wanu wandru wa armée. Ye armée no zazuma na mtsanga na mabawa iho dahu na dahu. Ye mndru wa mahakama, ye uza mabawa na sima na mtsanga no uza nkandu na mabawa na makoshi iho dahu na dahu. Ye mndru wa douanier, ho huza mabawa na ntamanti na mafura na zuma eho dahu na dahu. Ndo ukaya, wazee wahatru waka ufanya ze sharia mshindzi, rangu Ahmed Abdallah Tali Swalihi Djauhari, kwadja kotsaha mbahazazi wa mfeda mbili. Hena mndru na kinaye nisho yasoma, ya amini ye domaine ya idunga. Haukaya, mbahazazi, ila yo usomwa. Leo kena ukiri wambe we mndru wa armée au we mndru wa mahakama, ngo wandzo uke mndru wa biashara, na pvala ngwendo wafanye mkarakara la duwani, pvahe wela mkarakara wa la duwani, ladhima ngudjo ufanya we mkarakara wahe, hauka wela yadjo imam tisize, yamudze, hende hammono yamfanyile mkarakara, he magaze yahahe. Yo nde mana uka haramu, mndru wa armée, na mndru wa mahakama, na mndru douanier, ho ufanya biashara, rawo, ro wandru washe. O wandru wa hale waka pvanu, waka uzifanya. Sha waka urenga wo wana, we wandzishia, we hantsi wo wana, hau we renga mndru wa famille, wo mwe hantsi o dukani no magaza, ze konti zahao ne ze ardhwi zahao, wakwandzishiyo wana. Yo nde mana ukaya, waka udjistehi na pvala zila mwamala zao. Leo, ngwendo harumwa saya 8 za djiyo, uheya, uhelela magistrat akantsi o dukani, nguhuzo tricot, nguhuzo dziwa, nguhuzo ntomanti, nguhuzo mabawa. Uhelela mndru wa armée, hakantsi o dukani, pvale mndru mshe hamremplace, hakantsi o dukani, nguhuzo zuma, nguhuzo sima, nguhuzo mtsanga, nguhuzo mbao, nguhuzo mabawa, nguhuzo ntamanti. Hali kadhalika uwo policier, hali kadhalika uwo douanier. Raha, o mshindzi wo wedja siswa pvontsi, ye ntsi yahatru, kena ulawa, utsimbiza djashiyazi, wananyasi, wandru wa armée. Wananyasi wa armée, mrengo kasi maraiya, si karina mradi harumwa entsi inu. Mlekezo ukaya, hena mndru wa siasa utsina pouvoir, yeka na mradi harumwa entsi inu. Mrengo kaye société civile, no wandru wa dini na wandru wa mila, wo kwana mradi harumwa entsi inu. Mrengo kaye diaspora yahatru ilo pvondze, wo kwana mradi harumwa entsi inu. Sho walo na mradi, shinu italu sha wandru, wendesawo, hata nisa wadjo utimizi, mwarende maadui, mrudi mdje mrenge wala walio, mwanike utrume, mwashangiriye. Hena mbi zidjiriyo harumwa edaula yinu. Nganyina funvu kuu wananyasi wa armée. Nganyina funvu kuu, rangu emaraisi yahatru, mwarumilwa ne Mfarantsa mwawauwa wahafa. Nganyina funvu kuu, harumwa yentsi inu, yahe mizi, yahe daula, emipaka hatru, ne dini yahatru, ne mila yahatru, uhususiya, ne maraiya, ne ziamali zahazo, ne ledjimbo la twaifa, ne la mone, ne bera. Nganyina majukumu nyi wananyasi wa armée. Leo, karina ushinda riletse harumwa eza armée. Sha ngarina sina rimwambiyaoni. O wakati ridjo urenga daula ya mshindzi ya haki, karitsina besoin ya armée harumwa yentsi inu, eko mwendo nda unu. Karina udjuwa renge jeshi la kidepare na likapvema, ridotsanga ze ntsapvamwili zahatru, rehula ye ntsapvamwili zahatru, yaheze impôts zahatru, rimsomesisa no wana, rimnikeni logement, rimnikeni makatikati, rimwashiyeni, rimlipveni, rimnikeni utukufu hundani na pvondze, na magalo nkuu, na pvwe ntsi inu kamtsi rendre service, kamtsina hata mtsango mutsanga harumwa entsi inu, itso uyi, wananyasi ma armée. Ze galo mkaziziwao, izo galo za uwandzani, izo galo za famille, izo galo za politique. Sha kapvatsi mndru yakazwa galo yapvo, Harumwa ye makati ya mwiso yahe ntsi yahatru inu, yastahiki galo, yabidi ike Wakomori wakubali uka inu galo yalingana ne jeshi wo izo yafanya harumwa ye ntsi yahe, sha zinu galo za mkarakara, zahandza mmilikishe wandru wakentsi apvo dahari. Ngarimwambiyaoni kwezi ho utukufu wahanyu. Nguna djale shahada shahanyu shitsike nkodo. O mwangamifu mwangamizao ye daula hanyu. Mtsoshengesa ze daula za kiafrika. Karitsuvumbwe ze Europa ne Amerika ne Asie. Tsi ndiho, nde Afrika. E namna wadjikombowao. Ngamonao e namna ze ntsi makoloneli na makomanda na makaporali na maliyotna wakombowao ze ntsi zahao, ha ustehi ye mishindzi yeka ngandzo irwarilwa, ili waredjeze ye mishindzi, warenge ze daula hau wehe ntsi mikontsi. Hunu hatru, baada ya dwangwa ne lelale, apvaha lindjeshi la sukutu za mabavu. Wanajeshi. Wanajeshi, sisi Abdallah Abdou Hassan, tsika motro, tsika mnedjana. Omala nado lili ye rasio, harumwa midi mina mabani hatru, ridoba la pine rezungusa, baho pvanu rirudiya okandani. Hula do mala rado le rasio, sundji yato moni. Ridoba la mapine, pvaka shunga shamba unde shunga sha Limsa, shunga sha mze wahatru, Ali wa Mrwamana, shunga sha mze wahatru, Rumli, ze nanga izo, pvwadoka garaji yapvo, ya wanajeshi, waka usomesiwa namna yo mekaniki. Pvaka shiwanda sha hazi sho minizieri, pvaka shiwanda sha umaso, pvaka shiwanda sha utayeri, hena haina ya muhono hazi hata upvaha rangi. Zika yapvo, yapvo awo masivili waka urengwa wetowo bure, heni mwana yaka tetwi, haweni mwana yaka mwangamifu, haka upvehwa kandani yende usomeswa mihono hazi. Yo wakati ya udu, rakana majeshi yapvo, watsukane ze diplomu mwakanizo. Wanama wanajeshi, waka ulima, waka ulowa, waka undjamo midjini wefanye mbapvi za hazi. Yadja yarithishwa mwisizoni, Colonel Brema Mada, wakati Ikililu Dhanini. Wende awahi yashenkeza le jeshi la kandani wakati laka. Leo, kamtsina mtsango, mutsangao bwe Sufe Djihadi. Chef d'état-major, colonel, mana ndja kubali le général, ngodjo nsamihi. Nihwambiye ukaya, we mwana Mwitsandraya, we karibu na kandani, ye pvanu we kwangala télé, we kwangala réseaux sociaux, we kubukine, we kwangala dictionnaire, we kuna carnet d'adresse yahe mabani yaho mwasoma pvadzima. Iko pvanu le jeshi la wasulishiwa, jeshi mgondra lila la shihindi la Jimmy na Vijay na Dharmendra na Gabbar Singh, na lila jeshi la Sholai. Le jeshi lahaho ndo ka wandje midjini, wanwe mituzi, wanwe dziwa, webe maele, waviolo wanashe hatru no wadzadze hatru, webe ze dhahabu, warehimu, waminye ze nyumba. Yayo nde malezi yahe le jeshi walimilikisha. Chef d'état-major, Colonel Sufe Djihadi. Yayo nde maratha wandzo djo rithishe ye armée ya maudu. Nde maratha yayo. Hamri kawo ibidi urenge traite. Leo, eka Colonel Azali Assoumani, chef de l'État, tsi président de la République. Ngamnanuo ndroni sani mwambiyoni. E daula hatru kayitsina président de la République, ngiyo na chef de l'État. Chef de l'État, wo mndru yafakuwa, wo mndru yarenga yezi ha muda, wo mndru yarenga yezi pvoko wa Komori kwadjaridhi. Sha président de la République, wo raisi wa unafasi wa na usawa, wo mndru ikawo e maraya wamkubali, harumwa mafunvu djana, ike mengo mirandaru heya wakubali raisi wowo. Wewe hata kume, kutsina wo uraisi, hauko wa Komori kwadjo kubali. Ngawe na majeshi mengo mine, wamilikisha ye daula, haukaya, e shiruwa wenu tsi CRC. Ye parti ya Azali, nde ze mbawa za hifadhwi, nde mahakama Komori, nde mawakala Komori, inde parti ya Azali, sha tsi nda ila ya rangi ya nkara, tsi nda wala, wala ritsodjo wara mapvi, wakati udzima. Sha ha usikitifu, ye parti ya Azali, ye secrétaire wahayo, yo hambwa Sufe Djihadi. Ye, wo nde mwandzishi jimla wahayo, ye raisi wahe parti, ye hambwa Sheikh Salimu. Ye caissier, ye hambwa Mustadran. Wawo nde parti ya Azali, Sha Azali katsina parti yambwao CRC, rirengwa iteyani, rirengwa mateka. Nganyina jukumu kubwa Sufe Jihadi, Colonel Sufe Jihadi. Ngawe na daraki nkuu harumwa e daula hatru. Karidjo samihi. Ro wahadja, ro wadjao, ngawe alama, harumwa e CNDRC yahatru, harumwa wandru wadjuruhu e daula yinu baada ndo wakati, wadzadze hatru, no wababa hatru, wakaurengwa wende teyani, pvondze, wende harumwa urumwa, baada ndawe Sufe Jihadi, na Shehi Salimu, na Mustadrani. No wandru mwawazingiza, ye tarehi ngedjo humholani hawuyi, eka mwende nda unu, kamdjashenkeza o wananyanyu walo harumwa e mabara, hususwan nde Afrika. Wanama mlo harumwa ze radio, mbali na mbali. Ikao mtsitsa ze sindanu zahanyu, zindizo yambwa rambe, zindizo rambwa ridjuze, zindizo rambwa risomese, zindizo rambwa ridjipvize. Eza dunga yapvo, nyi ndo mdjo hukumu, sha sisi, karina ura lapitali, karina ura prison, karina hura hufa, hauka ezo Mngu aze hantsi. Ngarombo Mnyezi Mungu, rivuke nizo. Sha eka karidjavuka nizo, kazina uridiza, kazina urishangaza, hauka pvanu ngasi prison, tsi mpaka hufu. Pvanu ngasi prison, pvanu rifu na mo, pvanu ngasi lapitali. Mwanama Sufe Jihadi mhuu wangu. Lana shetwani, ye mabani haho pia wapvehwa retraite. Za barindri, heni yaundre ha wandru wayili we nongona, hau yaundre hena mndru siaso mdjini hawo, ngutsopvehwa retraite, hawanikwa congé, hawanikwa formation nde yasome pvondze. O wadunga yapvo, ra Kandani, ra Simbusa, ra Amfagi, ra Itsundzu, ra Mde, ko yadjwambo walo Moroni. Kapvatsi wandru wayili wasubuti wakantsi pvanu pvadzima, wanongona. Watsidjotilwa cellule, hau wapvehwa Mwali, hau yaka Mwali apvehwa Ndzuwani, hau apvehwa congé, hau hasuspendewa, hau atilwa la fourrière, hau aremwa mzinga waliswa sumu. Isho nde shetiso. Mwadja pvanu mwadja mwarindritsiwa harumwa e daula hatru. Wanama maraya wa Komoro. Mlo harumwa ze ntsanatsa zahe Ngazidja. Mnishila ze leranda zinu. Amwendo wadji wahifadhi nda unu. Engarikubaliyo mwendo unu. Epva ndrayi ya basi. Karidjamba mdjuhe. Owadjo udjidjusa, okwado djusiwa. Tsi ndami. Ndjarenga daraki yo djusa mndru, au kantsina monopole yo djusa mndru. Sha ladhima rihashirishe raya Mkomoro. Ya ukaya ngama, e daula hatru yasisiwa, ngawe na jukumu kubwa Sufe Jihadi, wene arme na chef de corps. Mabani hanyu walo harumwa e mabara pia, wahuyi ze ntsi zahawo. Ye ntsi yatru tsa yinu, ngendo yarumwa hama Iran, ngendo yarumwa hama Irak, ngendo yarumwa hama Arabie Saoudite, ngendo yarumwa hama Qatar, ngendo yarumwa hama Libye. Ngendo yarumwa harumwa Maroc, karidja kubali, e daula yinu, waka wandru pvanu, waka utsauwa wadjipvula harumwa yengu ye Ikoni, owasa wadjifiye, ngapvo waka udjilisa sumu, no waharaye wenda harumwa utwanani. Karidja kubali wenda harumwa utwana wa kidjeni, leo tsi ndapvo ridjo kubali, renda harumwa utwana wa Wakomori hama ndasi. Karidja kubali. Karidjamba ridjo shinda rimfanyile ndrongo. Shoka karidja kubali. Karidja kubali renda harumwa iteya. Sha Wakomori hama ndasi, wanayi ridjuwawo wa mzani, ridjuwawo wa mlelani. Kamna udjo worenga ze tabu zaho wa mzani, neze adhabu zaho wa mzani, no unayi waho wa mzani, mbadile mesha yatru sontsi pia, mdjimilikishe ufaume, mdorendesa ya ufaume, ya kabila, na fami, na zinye. Ukana mozadje eka ufa farudhi, karidja kubali. Ye prison ya wanadamu, ye lapitali ya wanadamu, ho hufa iyo farudhi ya wanadamu. Izo mndru kashindru zitawa, wo Mngu waye she, handze hale daftari pvanu mndru adjoka. Karidja kubali pvanu ye ntsi ya waswili pvanu, karidja kubali ze ndrongo Azali ya Asumani yazifanya. Na nyontsi pia madhwamana wa arme, ngamkubali uka ze ndrongo zadjiri juzi ndra djana, zintsi ndrongo zabidi zidjiri harumwa ye Komori, zintsi ndrongo zaparo djiri Komori, yanu madharau na boneyo na kibri, ndiyo rifanyilwa usi wa Komori. Eka nyinyi mkubali, mke majeshi migondra, mke majeshi ya kigabarsingo, mwendesiwa maskutu, Si waungwana, ngaridjofa waungwana, rife mawatwaniya, sha karina ukubali ukana mozadje, yeka ufa farudhi. Yeka yarife ho muda mfupvi rilo nuwo, ngarimwambanu karidjo udzubo ndziyani si nanyi, mriuwe, sha karina hwende teyani, sha mtwana mkomori. Karina ukubali. Karina ukubali wandru wazalwa shungo dunda, wadja warenge ntsi yahatru, warikolonize, warendese kifamiyi. Eka mkubali, karidja kubali. Ino wadzadze watru wawana, wababa watru wawana, wabaya watru wawana. Renda hata shetiso shaka pvanu, ridja rirengwe nda pvondze, rende rawanene mdashi, rinike daula Farantsa, wo uhuru wahawo wa ndani, za bari ndrini lewo Mfarantsa, yadja mrendani makankr, zindru kavu, yadjele wadja ritawaliso faume, bahari ngapvanu kao mavushe ya gashi. Sufe Djihadi, eka uza mwana, ye mwana haho, ngudjorwa pandabi, he namna wangamize ntsi yahatru. Ze famiyi zaho piya, ngwadjo urwale pandambi ukaya wende mdzima wa armée, wadja watawalisa gidi harumwa entsi yahatru. Si karidja kubali, bahi ka tayari, unuwe mizinga haho, unuwe na ila maiti yanga mwa mdrongo wandru ehifa, ba karina ukubali, rende harumwa iteya. Eka ngapvo wakubali, she dhihaka, no mzaha unu, apvaha mzaya na ubishi ulawa, hukanu madharau, nu plevu sheo, unu jabari. Neko jabari, ndapvo wakapvo yarwarawo mshindzi wa mila, yarengo mharuma wa mila, yarenga ye djuba ya mila, yairora pvontsi ya dharau ye sharafa sha mila, pvala kadja dharau wababa wa ada na mila, hadharau ye kutimu. Na wo kaya pvo humhaliliya, harwariyo mharuma, harenge madhwamana dini, hawarende ndru shitso hindru, harenge dini yahatru, he pvandru azade, haitafwada, haihola najisi, hairwariya, hata pvase Kur'ani kangu isomo, hama mndru usomo miziki ya djimbo la mapupe la shihindi. Ya umadharau na kibri, yeka ngena uwangamifu, Mnyezi Mngu yamwangamizao, yatsidje pvanu arohoreka umwa Komori, rende ranga masi naye, tsidjau. Firauna tsofa yene kaumu yahe, weka nodjuwa djabale kaumu ya Komori, yaribale ndapvo mdjumbi, yendende yarite harumwa ndziya pvoko kedja paro kapvo ntsi djupvanu. Ngamdjo nsamihi katsirongoa ha udziro leo. Sheikh Salim, ngawe dhwamana ne ntsi yahatru. Wewe hurenge traite, ndawe na Nurdin Abodo no wananyaho. Mkwenda mwa renouveler wa mrendwa wana wakendza mredjezwa harumwa ye kori, mdje mminye mishindza he daula. O wana hanyu, bo mze watru Sheikh Salim, na mze watru Nurdin Abodo, nganyina jukumu nkuu harumwa ye tarehi yahe ntsi inu. Baada Bob Denard ndanyi harumwa ye ntsi inu, ngarimlapviyaoni. Hata keri Bob Denard hananyi, hauka wo ritsodjo ka hari nga Ahmed Abdallah mtawalisa yezi, mrubani yalingana ne daula. Sha kweli mke yapvo, mahakama hatru na armée, mwende mwarenge mnedjana mtiti. Mtiti mtiti wa madodo, yatsuparo pvira hata nkipu ya mpira mdjini hawo, yatsuparo votwa maire, yatsuparo votwa chef de quartier, yatsuparo enda hata yaka chef wa skutu hau groupe. Msubuti mumrenge mumrende mfaume, halafu mbaba hake giti. Halafu mkentsi yapvo, o wamizi wa siasa, masusu wa siasa wa mzingizani, wadopvira wamba, eza leo zidja ndziro. Eza leo zidja ndziro. Si karina usubuti rizambe she eza leo zidja ndziro. Kamna udjo utawa bo Msaidiye. Muhammad Ismaila, hena mndru ngutsodjo ufanana ne simu yahe bo Muhammad Ismaila. Mrohora yentsi, muzu yentsi, minyesuru yahe ntsi, kamna udjo utawa, nasi ngarambao ze famiyi zahanyu no wana hanyu, ya ukaya, e maudu yahe tarehi yahe ntsi inu. Hauka kapvatsi namna zala tsudjo lawa. Neka mndru kadjaka mungwana, kadjarenga ungwana leo, uwo mshendzi wa madzi wahe daula yinu. Uwo mshendzi wa madzi. Opvanu e daula yatru ya waswili. Ike ngarikubaliyo ka kweli Azali ngudjo arenge daula hatru. Yarenge daru sende yambehe maha mine. Yamshandje marumbo ne zenye. Yende yadolipvwa mshahara hydrocarbures. Yerumiye mutuelle ya hydrocarbures. Yerumiye indemnité za hydrocarbures. Yakena signature ya hydrocarbures. Harumwa maha mine yaka pvondze. Kweli basi, wandru wadazi. Yende yarenge Lukumani, yadje yamnike armée, yarenge wazee wahatru wapvehe ma retraite, Yarenge mawatwani yahe ntsi inu wapvehe ma retraite, owasaya wapvehe chômage, owasa wareme mizinga yafu, owasa wapvambaze ndapvo ndze kwatsu subutu dja pvanu. Leo yarenge armée yahatru, yairende ndo shitso hindru hama skutu, hama jeshi la shihindi. Bahi kapvatsi mndru usubutu uliza ntsi, heni mwendza nkila he ntsi inu piya trawa. Owasa wandja prison, owatra ma retraite, owasa ya congé technique, owasa kwatsu subutu rongowa, watsidjo rendwe dja Faisal. Namrirende dja Faisal, sha karinoka watwana wa Mtsudje, karinoka watwana wa Shongo Dunda. Karidja kubali, harumwa entsi yahatru. Karidja kubali, wala karitsuandza conseil harumwa zinu rizambao mndru atsi ritohara. Inu pvaka wandru pvanu wafu hiyo, waka wandru pvanu warendwa zirewo hiyo, pvandru pvanu pvofa he ntsi, pvandru pvanu pvorendwe rewe he ntsi, unu djabari no plevu sheu na madharau. Pvanu ikadja dharau zitswa za wanadamu. Pvanu kadja dharau position, pvanu kadja dharau Rafsanjani, pvanu kadja dharau mndru fulani, au Mamadu au tsi djindopvi, hadharau ye beramu, hadharau le djimbo la twaifa, hadharau ye la mone, ne dini, ne mila, hadharau ye sharia mshindzi, ne maraya, ne ze amali zahazo, ne mipaka he daula. Yaunda uyadharau, sha kadja dharau wanadamu. Inu ardhu ilo na wanadamu. Karina ukubali. Neni mndru utsuya lewezo entsi yarendwa, uwo mtwana mna harama, harama inu. Ngadongwe shamba pviza nkatoto. Wana nkatoto wa madodo. Mndru atsodjwa wazwala ni mbapvi. Yentsi yatru isiswa pvwa kasiri, wasubuti ngwashangirawo mtezo unu. Za barindri, yayo mafaho wa wazaya, falabda. Kwatsudjwa daula ndrini, kwatsudjwa ntsi shwe ndrini, shena mndru yelewa, e madharau, chef de l'État, yafanya, yarenge daula tu otage, yenda talo na mbwade yatsodjo shinda ya heshima hamine, yarenga nike, ha? Mndru ikao, hata kadja paro pvira harumwa mwango wa ela udja sehemu, yakadhwama nazo, yadja renge daula manda yinu, ilo na wandru wasoma, wastaarabu, wasimbusha yentsi, entsi no wandru wesimbusha wafa hiyo, ende arenge mna nkatoto amnike daula, halafu adjwamba ngodjo fanya ezo andzao, ye gouverneur kano fanya ndrongo pvatsi nawe, ye waziri kano djo fanya ndrongo pvatsi nawe, ye assemblée kwano fanya ndrongo pvatsi nawe, ye mabalozi kwano djo fanya ndrongo pvatsi nawe, le jeshi kwano djo fanya ndrongo pvatsi nawe. Ha? Eshi hadha? Eshi hadha? Epvanu mana mwandzo mrirenda shendza madzindri. Mana mwandzo mriredjeza harumwa utwalendri na harumwa entsi inu. Unu djabari ndau. Unu ufaume ndau. Yenda Suudi, eka ngawe na fami Suudi, ngasi nda ruhambiyao, yenda Suudi, ba karidja kubali. Karidja rendwa watwana wa Shongo Dunda na watwana wa Mtsudje, na mri werife, basi karina ukubali rende teyani. Eka Msaidie, na Muhammad Ismaila, na Yahaya Muhammad Iliyasa, ntsuvumbuwa mfana na gurueti, na mnisami ntsumvumbwe isimu, surwa za wafati. Eka wakubali rende harumwa eteyani, si karidja kubali. Karidja kubali. Na mwarenge mwapvehe Arabie Saoudite, mwapvehe Iran, mwapvehe Katwari, mwapvehe Iraki, mwapvehe Libi, wao ndo watsauwa na Maroko, wao ndo watsauwa, wadwendesiwa ni fami, ye mbaba anike mwana, ye mwana anike mdjuhu, ye mdjuhu anike shelembwe, shelembwe shinike shetsanaza, shetsanaza shinike sheleziza, na mndru ha mwenzani, unu djabari ndau. Keka pvo napvo mwafetishe daula, pvatsu hata shirika lidjimilikishao, pvatsu hata ndziya, pvatsu msomo, pvatsu unono, pvatsu mwenje, pvatsu ankiba, pvatsu sharafa sha dini, pvatsu sharafa sha mila, uwatwani ya kautsi, emipaka he ntsi yangamiye, ilewe daula démissionner, rudidje rirengwa kishenzi, rirumwa kifaume, ni mna motro, sawa na mna mbaha, yadja renge daula inu hama pvanu kapvatsi wanadamu. Halafu ngasina rimwambiyaoni, hususwan ndawe Bidovidi, rantso mzaha, rantsi shedhi haka. Ba wallahi ngedjo fasa nkule, e daula pvanu ya waswili untsi mdzeho, bahi razida rantso mzaha, utsiteze daula, udofanya scénario na bêtise. Dopvira wamba wandru wa Afro na wadje, wananyasi na wadje. Tsidjo renge daula inu huipva Azali ne mwana, ndawe ne groupe Nyantchendje yaho, udjale wo ndo tezo wa Komori. Ba kudja paro sho opposition yaka na ticket za mafura, ya ndo tale gari la harumwa station ha ticket za mafura. Tsidjo renge masihu yarende mtsana, rantsi she dhihaka, ba karina hupva nafasi bo Razida, ngasina ruhambiyao. Rantso mzaha ne she dhihaka, ba ridjo honesa. Ngaridjo hutsanganya nao bahi rantso mzaha, ndrwetsu hengwe na bakondani. Ndopvi wowo mpara wadja tsanganyihe nao, wandru wa siasa walonda, mana lo mdjabari ndrino Razida. Mana andzo renge wandru wa siasa entsi inu warende malaba ndawa, enda renga wowo wawarohora, wawarende malaba, warenga watuma wayeha, tsongwa sha masusu, urenge wowo warende malaba, sha be uhe daula hatru. Daula we huidjulanda, bo Razida. Rantso mzaha. Ntsendjeza djumwa wa mulindo rongowe. Ndjeni hwambe kwamba. Rantso mzaha. Ngo habili mba. Dede warotse daula djele wo ndo amba narike pvadzima. Ngandzo riwane na Azali djau. Ke pvadzima mana ndzo teze daula ndri. Mana ndzo teze madhwamana he ntsi inu ndri. Mana ndzo teze société civile he ntsi inu ndri. Mana ndzo teze wa Komori ndri. Daula ngwe djulonda. Hari ufungwa, pvanu atowe dzine marwa hitso tso fungwa. Pvanu ufanya crime. Rantso mzaha, utsihezo mzaha unu, be daula ketsi ya mzaha pvanu rawasilishwa pvanu. Eka ngo hadawe diaspora no teza nao, fehemu. Mwongoni mo kaze radio yinu mwongoni nawe, mwongoni nanyi, karina humba nafasi opvanu le twaifa lilangamiziwa. Opvanu e daula hatru ya rohorwa na zindri mwambiyani, uka ewe, ze voti izo ngazendo zake adjala hanyu. Ye dictature idjo walwa harumwa entsi inu baada le 26 mai 2024, lidjo pvira, kamna ucontrôler, na apvo nyi diaspora mdjo ula hasara. Mkwamba si wadjinga. Yewe, ngarandzo rende harumwa ufaume, ngarandzo rende ratawaliya ufaume, harumwa e daula inu, mkaurona djinga. Yewe, opvanu e daula inu yendao ngendo ri harumwa ki Arabie Saoudite, Abdallah ola mdjinga, narende. Halafu ngamtezao mba harumwa entsi inu, ngaritimizio. Rimwambieni mahakama matukufu yahatru. Ya ukaya mi na lera tsibakisha dakika 8. Wanama wandru wa mahakama. Ngandzao rimwambieni namalizo namwambani pvo tasi. Ngandzo mdjele uko wa Komori ngwaona usiu. Na mrentso mtezo no mzaha. Epvanu nyinyi bo mahakama. Emana mwadjini kamlona nafasi ya utrumeni, ya uka raisi ngudjo djo afungwa harumwa entsi inu. Waziri ngudjo djo afungwa harumwa entsi inu. Wakala ngudjo djo afungwa harumwa entsi inu. Jaishi na polisi ngwadjo djo fungwa harumwa entsi inu. Tajiri na avocat ngwadjo djo afungwa harumwa entsi inu. Mlozi na mlimadji ngwadjo djo afungwa harumwa entsi inu. Kapvatsi raiya mkomori tsudjo djo afungwa harumwa entsi inu. Sha wewe wanomewa watsuvotewa kuno djo fungwa. Ngarihwambiyao, rimwambiyeni, nyi mahakimu. Le bwibwi, la outrage magistrat, ne ze délit, mwadja mwazitriya sharia za Sisonko mfanyo batani, nizo mwandzao, mwasidjine daula hatru. Ngaridjo utowa le bwibwi la magistrat nyontsi piya, ngamdjo ulipvesho mwala harumwa e daula yinu. Wananyasi ma magistrat. Woyi Abdallah tsi ndo urongoa undo Komori, ngarimwambiyaoni. Mndru atsiteze daula hatru, be no wadzadze hatru wasibuha, wababa hatru wasibuha, wadjomba hatru wasibuha. Karino djo renga wandru wala wa boboni na wandru wala marunkuni iho, wadje wanikwe sharafa sha upvirile sharia, washibune burunadji, ye daula hatru atalewe, idjerumwa ni mna mbaha. Karina ukubali, na mrirende ni mwandzao. Na mrirende hena mwandzao, na mrirende hena mwandzao. Si tsi ndo wadjo utawa pvo ntsi dju pvanu. Wallahi ladhwim karina utawa. Karina urenga djapawa, wala karina uka pvondze rinyezi bwi, ngasi pvanu si nanyi. Ngasi pvanu si nanyi. Wale kamwandzo mwibaye, na mdje mbaye, na mdje mbaye. Si tso bwa mwango mrwadji, udjo kamvirwa na unu. Sho pvanu rawaswili rangu juzi, na mdje mwibaye, sha karino mba nafasi. Une daula, une nation, unu dzima, lin twaifa. Wananyasi wa mahakama. Mdja mrenge mahakama hatru. Myarende shambo sha umeleya, shambo sha utadjiriha, shambo sha uwasi. Ze ardhwi zilo Maluzini piya za wandru wa mahakama na mamilitaire. Mndru ngwendo harenge ardhwi Maluzini, harenge metera 100, hambani ze 40, mmuzi ze 30, na inga mdjuwa uka zila tsi zahao. E mahakimu piya, Ngamrengao ye riba iyo. Ze arwi za mbe na sahani. Mdhulumu wenyi zo. Mzinika ndrwatso wenyi zo. Wambani wala metera 50, wala 40, nyinyi mwaruhusu warenge 100. Ze arwi za sahani na mabinguni ula pia na ukazi, mamiliteri na mahakama. Ngarandzihao, ngaridjo urenga. Wandru wa mahakama, osiku pvadjo dja daula ya mshindzi, karina humhunuwani, ngaridjo hunuwa le djumba, au ka le djumba ilo na leze suraya, ngazitsongo ufananani, ngaridjo hunuwa le djumba la udhwalimu ilo. Hauka pvanu, e mahakama ntsi ya mndru ye batindi, lintsi la mndru ya kome ya mhono wa mwanamshe, lintsi la mndru ya rwaitswa bahi. Sha ye mahakama yayo ndeni yatawala sharia. Nyi magardien wa sharia mwabidi mshirumiye. Mro pande ngamrumiyao sharia sha politiki na hwandza wandru mdiwaze mfeda ndzima yaho wa Komori. Tsa yinu, ye daula yangamiziwa, yende en faillite, kwapvatsi shiliyo, tsi msaada wa pvondze, tsi mwenje, tsi madji, tsi msomo, tsi unono, tsi ndziya, tsi ankiba, tsi sheo sha mila, tsi sheo sha dini, zontsi piya, ndapvo kawo mzi wa mahakama kautsi. Sha ngasina rimwambiyaoni, ho utukufu wahanyu. Rimwambeni ukaya outrage magistrat ne délit yanyu iyo, ngaridjo humtsuwani le bwibwi la outrage magistrat ilo, ngamdjo hukumlwa, mfungwa, sawa no wa Komori, hauka nyi wanadamu, kapvatsi mtrume magistrat harumwa entsi inu. Nyi djuma ndo, nyi djuma Sambi, nyi djuma Général Salim, nyi djuma Faisal, nyi djuma, nyi djuma, nyi djuma, nyi djuma, mbapvi wafa he ntsi inu mwawatra prison, wandru ndanyi wanyu, ngaritsodjo ka pvanu ni suku mtsorumilwa, ha? Ze mali za daula zangamiziwe, mashirika yangamiziwa, ye daula itsimbize, ye arwi itsambize, hasiba wandru wadhulumwa ze arwi, wala wadhulumwe malaho, ze mali za mndru, ye ulona haki, nde ulona mndru ho sirikalini, haudjo magistrat, Tsi djau, inu daula. Ezo Azali yafanyao, ndo uka ze miliyari yarenga hadjimilikisha, hanyisize armée ne mahakama ne assemblée. Mdjirende wanaisa, ha? Kamtsina tamba hamwa he daula hanyu. Nganyi sawa no wandru warenge zinofu za mfi, wabadile mesha hawo ya mahadjana. Yande mesha ho wana hanyu ya mahadjana. Ho hidzana si sinanyi, ze pare mbi nda sinanyi, ze mbwade nda sinanyi, ye chômage ndo wana hanyu. Halafu randza rimwambiyeni, rimwesheleze na wandru wa mahakama. Ze pasio zilo hunu piya, riziwaza, nyi wandru, Palais de la Justice, mahakama hatru. Ngaridjuwao wana wa 18 ans, no wana wa 14 ans, no wana wa 16 ans, no wa 15 ans. Majuge na magreffier, mbiro mwerengo wana hatru, no wananyashe hatru, watsubalihi, mwe wa violer harumwa ze pasio, no wapvahiza harumwa makatikati mwerume mazofera. Mamagistrat mane, mwa violer wana wa 13 ans, na wa 14 ans, na wa 16 ans. Karidjambani nafasi. Karidjambani nafasi. Ye mapesa zaidi ya miliyari 3, pvwalo chef de greffier mwanamshe yakao, yayarenga hata harumwa ye konti yahahe, yakorenga ye mnikani mwenda harumwa ze traitement, ye mnikani mweka ze maluka, ye mnikani mwenda mo hedji, ye mnikani mwelola heze ada, ye mnikani mwefanya ze nafasi zanyu no ule magari. Na yapvo mwekwandza stilo ye daula ndo wa muliyaoni. Mwekwandza hire ye daula nde muliyaoni. Mwekwandza meze ye daula nde, hatemba rangi, hata hapvuha mpaka nde daula. Na yapvo zaidi ya miliyari 3 za caution na scellé mrenge mzangamiza. Magari ya maranya ya mascellé, na bunduki, na faux billets, na nguo, kamdjaparo fanya mnada. Sha magistrat ngudjikazo mnada waye, hahulu garazi hwizine. Djitayarishe bo Muhammadu Hussaini. Djitayarishe bo Muhammadu Hussaini. Wene le beya lao, mwaka hule magari hezi hwizine. Randziha. Randziha, ngarimwambiyaoni. Ye maprisonniers, mwawatowa mondolani, nyi mamagistrat, mwarengo wandru washe hao, no mwafanye permis, wadwenda wewe no wandru mahao, mwawanika ahadi uka ngamdjo wafunguwa, ye maprisonniers sita mwawapveho wandru washe hao bo mamagistrat, majuge, rimwandzihani nyo sita ngamdjo uona. Ngamdjo mwambiyani, ngaridjo mwambiyani. rirudi rizirende, hauka ye daula yinu, yinu ngiyo na wenyi. Yinu ngiyo na wenyiyo. Pvanu hara na matswandzi, yayo nde yazo mna haramu dahoni, na kayiri mna haramu utsina mbaba, hau uhara wa matswandzi. Matswandzi mbali, adabu mbali, opvanu rawaswili yahatru, rendeswa ni ufaume wa kabila na fami, hata leo mndru arenge mwana, yamnike daula, Isufu Djihadi ngudjo pvehwa retraite, harumwa mezi mine yapvo, Lukumana arudi arenge armée, ye madhwamana walo mamwe, ne ASECNA, wapvehwa retraite, Ilhamu yarenge, ye métairie ya mamwe ne aviation civile, yairenge, ye matwabibu walo hunu wabalilwa ze clinique watolwe El Maarouf, ye mwana, eshi hadha. Ipva ngarendeswao ndahu. Unu djabari ndahu, unu ufaume ndahu, zindzi djadje. Hari inu ntsi ilo na wanadamu. Hari inu ntsi ilo, eni djwamba tsi dja uyafungwa. Halafu eka ngwandzo eswidja ndro atsambe, ye urenda ndrongo. Ye udjwa hauwa mndru hafu, wandru wa Nyamila wola ya hafa, na pvala hunu, hesa rwara sharia shilwe dziro. Harenge mndru ikao wa Komori ngwadjo djuha pia, hamfungu, wandru wadi wazezo wafanya, wandru wadi wambola yafungwa. Yo nde mana harenga mwana Fatima mze Said Said yafungwa, ridjwamba mwana Fatima, yarenge daula, yaipvehe, harumwa ugidi. Hauka pvanu nge gidi. Pvanu mfaume nde mwana hahe ye nde gidi. Karidja kubali rende harumwa utwana wa Mtsudje. Hawa shongo dunda, si ngarimwambiao ni bo mahakama. Na apvo tarehi nyi wandru wa mahakama, mndru atsitawo wakati e daula yo fakuzi inu idjo hudje mana tsi hule. Mshinda, hahanesa yashindwao. Si karina tso kubali tsoke namna inu. Eka idja she trendwa shadjiri shinu, Azali kadjaredjei dingoni. Bahi ngodjo ne Mkomori. Ngodjo ne Mkomori. Hauka pvanu rindri haritriya dzimbiza lahe makorompi wenda makandida wakwenda wa uvalide. Riwazimbiza, riwalawa, ripulilia, ridungwe za twasiche ne mbwana ya twasiche. Sheke pasa, wababa hatru, no wadzadze hatru, no wahu watru, ne twamaha wana hatru wadjao, ngarendo harumwa ufaume wa Suudi, rido rumwa kifami, hata leo mndru arenge daula, yaipve mwana hahe, hari inu ntsi ilo na wanadamu na wandru wasome na armée na mahakama. Nyi zindru kabu, keri bahi, hananyi, opvanu rawaswilishwa pvanu, pvanu pvahanu opvo kwandru udjwa watezize daula, sha isafara lo inu, intsi ndrongo ya utezize daula karina ukubali, inu ndrongo ndziro na ngamtezao. Kwezi, madhwamana mahakama, namdjisezise, ro wa Komori, wedja djisezise. Madhwamana wa armée, namdjisezise, raho wa Komori, wedja djisezise. Ngariwona mmonwe zadjiri hindri. Premier ministre mwanamshe hadungwa mbiyo. Ye maraiya warenge ezi, na pvo werenga ndo wandru wahe ze réseaux sociaux. Na opposant mdzima, utuhumlo kande yadzubiso wandru wala. Ngamwandzo ezo zidjiri, hauka ngamfikiri uka ridjo kubali amande ze voti mwazirenga mwamnika, no utabasamu mwaufanya, ngaridjo ko kubali rende harumwa utreyani rikena mo. Ngamdjo uripveha konje hula mdrongo ripveha, mriuwe hula mdrongo riuwa. Sha karina uledjeza le suala linu, tsi mpaka liredjei dingoni. Wo utwana ndapvo mwarenga wo uaminifu wahe maraiya, ndapvo mwauwo wana he ntsi inu, ndapvo mwahiba ze mali zahe daula inu, ndapvo mwaritahidzani, ndapvo mwaritsimba kufure daula mwaidémissionner, ya démissionner. Pvwatso surwa ya daula. Tsi sharafa sha dini, tsi sharafa sha mila, tsi sharafa hususuya, ye mipaka he ntsi karitsina mipaka ya daula. Ngasina rimwambiyaoni, eka mndru kadjafa, harumwa pvo hari pvanu, na pvwatso wendesao ngamdjuwao, yo nde mana mwenda mwarengo wana nkatoto atiti, wakautsimbe mishana iho, na wandru wakaona ndzaya, harumwa emidji yahawo, mwawanika uwaziri, mwawanika no gouverneur, ili wadje wado twei, badala yo twei Mngu, wado twei Fatwi. Yapvo djao. Yapvo djao. Si ngaritsodjo kubali rido twei, amri za kijinga, amri za kifaume, amri za kimbwalambwa. Yeka ngapvo wadjikubali yoka wo watwana, sisi tsatwana, wadzadze hatru wazunguse Komori inu, djumwa tswamba rirenge ungwana, wababa hatru wazunguse harumwa entsi inu, djumwa amba narirenge ungwana, leo ngaritsongo enda harumwa rarenge ungwana, mbenge, ungwana wa gobo ne biriti, sha wo ungwana, kapvana ungwana wadje, halafu leo riredjezwa harumwa ukoloni, ni Wakomori hama ndasi. Ni wanaya hama ndasi. Wandru ikao hata entsi inu kwadjerendre service, sha harumwa maha 49, ye maha 30 yiwasomesa, yiwalisa, yiwapvahiza, yiwanika utukufu, yiwanika daraja, yiwanika maesha. Leo mndru ala hata atsimba arenge le kombo ngunikwe mwana aritimizi. Halafu ndizo ripvatse mihono, wandru ye, pvanu kweli, pvanu kweli leo zinu ndziro. Apvanu kweli leo zinu zo ndziro, zishiya mpaka, nda wala wahimili, ndanu masusu, wa siasa wamhimiliya, arapva ndapvo waono ka ze ndrongo zo ndziro. Hesa shiya mpaka, ngapvo mba waziri ya mafitsi, yarenge daula inu ilo na maha na maha, bahi hauzisoka, eze ndrongo Azali yazifanya zudjiri amba wallahi ladhim, ngamshukuri wo pvo natswisa nayi, natolwa harumwa ye zinu nilo conseiller, hauka ndjadjo kubali nidunge amri za Fatihu, hoka pvo tsi le shambwani. Kuna udjuwa wamba ukaya, hwisa ndro, hwisa nayi, hoka undro mshindza haho, wende wawala le tindi linu, la ne ndrobwe, ne mani. Ule ne mauni, uve mauni, ba ngodjo ele tsangu na ndjizi, na aina, na ndjeni. Ngamdjo yele tsangu na ndjeni. Nyi wandru mwateze daula hatru, mwaipve harumwa ukoloni na utwana. Leo ye ntsi, itsona surwa ya ntsi. Pvwatsu hata mahutadjio madzima, yamkini hawo harumwa wana wa Komori. Ye mipaka ye ntsi mwetafwada, ukutuzi ngamwendo mwauredjeze, nyimani, mayiti, mfungeni, utazini. Ndje mrenge daula inu mwirende ya masandzeni. Karina ufanya djawasa ya watowa wezi bwa harumwa ze réseaux, we bwandaya, pvondze, na wabwanda hunu omidjini hawo hutso mwenje, watsone hamala wandjiya, ngaridjo kasi nayo marengweni, karina uparo tawa, indiyo ratamani rike pvanu, karidja hano raya wili. Si ndo wandru ramba karino ba kudjenini, karitsina tafsiri ya uraya wili, wala rombo Mngu rife raredja nda Farantsa. Yapvo iho karidja hulewa. Sha ngariwastahi. Yapvo si tsi ndo alizwe gwaru, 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 dje madji ya mridjwa mbidi. Ngasi pvanu si nanyi, rimwambiyanu kaya, karidja zalwa shongo dunda. Karinwende teyani, sha Azali, rende teyani, sha Amini Swefu, rende teyani, sha Kamali Swefu, rende teyani, sha Kolombo, rende teyani, sha Fuadi Gulam, rende teyani, sha Darus, rende teyani, sha Abdul Halim, rende teyani, rende teyani, rende teyani, ya kabila ndzima na mdji mdzima. Karino djo ende teyani, zama za boboni zifu, utwana ufu, bahi redje dingoni bo Fatihu tsitezi ze daula hatru. Fatihu mi nde uhambo pvanu tsitezi ze daula hatru. Udotseha na uridjabari mbaba ho yamba tsengela pvanu bo Premier Ministre, wando, wendo, nyimba, daula hatru inu ndayi, pvanga mteza we ntsi inu zabari. Esharafa sha ntsi inu ngamshipvwao zabari. Amngodjo sha mdjinga madzi. Abdala ngorongoa hadju wi, mdzadzangu mara mwa mumini sirino pera manga. Haremwa ni mbwade ho mdzima he ntsi. Eka ngapvo wakubali omtezo unu, watso uhifadhwi izo wadzadze wanu wa baba hawo wadja nizo, si ngasi taarifa hizo. Nase kakaridja zanila ngwadjo uruma radhi, sha harumwa izo, ye mbwa mafa kayo zisi. Ngasi tayari, sha karina ukubali Azali, ne kabila hahe, ne famiyi yahe, no mdji wahe, warenge daula hatru, wayirende iteya, hata leo idje ya maratha. Edjwamba tsidja uyolwa yafu, djwamba tsidja watrilwa prison, edjwamba tsidja watrazwa makazi, edjwamba tsidja uyapvehwa retraite, edjwamba tsidja yapvehwa congé technique, edjwamba tsidja yashangaziwa, yatsirongowe ha avertissement ya dossier. Ngasi tayari. Sho pvanu rawaswili pvanu, eka ledji latru kalidja haha dju, apvo rikubali wo utwana, wendo wawalwa Komori, nasi karino djuwa rike watwana, hauka rizalwa ni mawatwani ya maongwana, karino djoka watwana, wa Azali no wanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ze hidja zo hambwa wandru, zedja za walezi rimwambiyani. Marahaba kwezi, mara ya Wakomori, she kaledji liheya hakuu, hauka rifanya lera na dakika 10, rikusudi rike wale, ngamtsaho samaha, katsirongoa wandru, saidizi wa Mnyezi Mungu, katsirongoa nayi, Mnyezi Mungu mbese kadjaka radhi nizo, ngamtsaho samaha, nyi Wakomori mwaka urishiliya, kapvadjaka urongozi, tsondo namna unu, hauka eka le twaifa ngilo ebelili dju, kapvana faraka mbili, neka mndru kadjaheza ledji, he miyano yahe ntsi, na utwana wandzo walwa harumwa entsi yahatru, yapvo tsifu mna haramu, na yapvo mi tsi mna haramu, mi wa Abudu Hassan, mohoro.